Kardom, donmarli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung alamthe abangke, patumi hajong Karbipi aphan mate ilitum akhei aphan Diphu rongsopi along sai kangdat pen hem kedam bom ahut arni kangsam ingting rim apor inut mi apo kachelang remi aphan kabor-i pusi pu. Lasi ilitum akhei lo, lake Karbipi, Diphu sai keklem pen hem dam bom ahut mi apo abang aphi kengkeng dunkri amatsi tovar abeng anke alangliphan gamusa pen anghodi phetlo, lapen laso arloso abang hangrelo, lapen laso mi apo aphan didetlo pusi pu. Laso mi apo kachelang rem aphansi bor-ilo, bonta me laphan anghodi phetlo, pahangrelo, amatsi alamso apor penke alangli phone si pondet pusi pu. Lasi ilitum Karbi Anglong ke kedamtang arni mate non hajong lang lake Diphu rongsopi along lang-ok haithi mate lang-ok kejor pensi mi apo abang ilitum akhei aphan nabak pen tengkhenglo, lapen non pu anta alangli tame a-ok apran me-o lang, lake ilitum akhei lo, KSA klemangphu Sukur Enghi aphan mi apo nabak pen thu-aklo. Lapen non puthot Diphu rongsopi along lake ilitum akhei lo, kam keklem mate sai kangdat pen alangli arni kangsam apor hem damlo, lapen inut ami apo abang alangliphan kachelang rem aphan kabor-ilo, bonta me penang apor arni kangsam jinjinlo, laso ingting rim apor lo, so arloso aphan laso mi apo abang chelang rempo pu ahut rikong pen anghodi phetlo, amatsi laso arloso abang tame hangrelo, lapen hangrelo amatsi laso mi apo abangke phone abangsi ponronglo. Lasi laso arloso aphan abangke hangrelo, amat rong asor atum tame thurpaklo, amat dunlo. Amatsi Angtong T Kathar atum tame laso ahut arjulongsi Diphu Police Station along FIR pi-amlo, lapen Karbi ahin kachinghon pen alangtum tame cherapdunlo. Lasi Angtong T pen kapachini pon ateng pulote, laso mi apo abangke aphi police atum map check pen kethanthu abangke, neli ke phone kanghu pensi alangphan lason keklem chot pusi pu. Lasi Angtong T Kathar pen tame ningje thulo. Lasi phone kanghuvek pulote alangli aphone endetpo, katjuji pusi pu. Lasi abang tame taste mate abang tame ahophe pusi pu. Phone kachonghu ponvekji pulote laso arloso aphan ke alangli ta-an adung hoi he, lapen la-an taste abang tame, sitame non ke anghodi phetlo, lapen pahangrelo, lapen rong asor tame aphi kethurdunlo, amatsi laso mi apo abangke phone abangsi ponronglo, amat FIR pi-amlo Angtong T Kathar atum tame. Amatsi aphi thu abangke laso mi apo kethanthu abangke, neke phone kachonghu ponsi laphan keklem pusi pu. Lasi ilitum akhei aphan nanglangraplo. Lasi parnisi hajong ke ilitum akhei aphanlo, lake KSA klemangphu Sukur Enghi aphan nabak pen thu-aklo. Lapen non puthot la tame mi akhei lo, lake ilitum akhei Karbipi aphan sai keklem dam pen hem kevang ahut inut ami apo alangliphan kachelang rem aphan bor-ilo, bonta me laso arloso abang hangrelo, amat rong asor tame thurdunpaklo. Amatsi kachelang rem abangke jokplotsi phone abangsi inghu ponronglo. Karbi Anglong ke isi Karbi akhei atum phere meme asonlo. Lasi lahai mi atum ke angtan pensi kevang. Lasi hadak ke lahai mek langno, no langno kachoklem atumsi lapu vangbompo. Lapen ilitum ke chakbom lang pulote Karbi Anglong ke jok tame kedo abang phere memeji. Karbi Anglong Autonomous Council atum tame ilitum alongri along, Diphu rongsopi along ke mi akhei atum dopiklo. Lasi lahai ami atum aphan toi asonte mesenji. Mi akhei atum ke arloso tame bangkep enlong pusi pu. Lasi latum ke non ma tame chanthek, lapen nohok tame latum ke dothek. Ilitum alongri alongsi lason choklem bom pulote bangke nangpherelo. Lasi Karbi Anglong ke mi akhei jat kalilo, Bengali Bihari tame dopiklo. Lasi ilitum non ateng langdam pulote ilitum kedo kethak sungkrungji, keche kebe arideng ereng kesolok nangji pulote ilitum therak memeji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame Karbi akhei si ke-onglo apot, lasi nanglitum keche kebi aphan, kepajumji aphan lapen ketoi aphan nanglitum bor-i asonte mesenji. Lasi ili Karbi hijan abangke ilitum chinghon nangji. Keche kebi aso aphan pulote ilitum lapu-an ninghon nangne. Lasi ahut aphan lok ke ilitum lapu-an alom pathe nangne. Ilitum tame kedo barim kethirdang adim lo, lasi Karbi Anglong ke ilitum hako pen tame dak ke kedo kethirdang adim lo. Miyapo atum punoi, Bengali Bihari atum punoi, ilitum Karbi akhei aphan nanglangrop lo. Lasi non pen ke kadokave Karbi Anglong kethe keding atum punoi, lapen council kachari atum punoi, ilitum tame non ke chepangtang nangpo, lapen keche kebi aso aphan kepavang udaiji aphan nanglitum khang nangpo, lapen non kedo phrong Miyapo atum aphan tame un-an pen ke nanglitum kephung aphan bor-i nangpo. Kali pulote mo arni ding ke ilitum akhei aphan tame nanglangrop-po. Non hejong tame Diphu rongsopi along ke ok kejor bom ahut ilitum akhei aphan napak nangthupi arlo, tame ingsamri lo. Miyapo abangke jail thap thotlo, non chiklo jon pho jon therok te, la tame jok vanpo, lapen kopi asai tong klem mene, la tame matha meme lo, lapen non puthot lake ilitum akhei Karbipi aphan lo, la tame chelang rem aphan bor-i lo, bonta me laso sopi abang hang relo, dit relo, amatsi laso abangke jok vanlo, phone mas inghu pondetlo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pachini lamthe abangke, ilitum akhei mate angjir aphan Diphu rongsopi along kam keklem damlo, hem kachevang ahut, arni ingsam ingting rim apor, inut Miyapo abang kachelang rem aphan bor-i lo, lapen angho tame diphet lo, bonta me laso asopi mate ilitum angjir abang hang relo, amat rong asor thurpak amatsi, laso Miyapo tame kaphere amatsi phone abangsi inghu pondetlo pusi pu. Bonta me laso Miyapo tame kachelang rem aphansi kebor-i lo, bonta me alangli abang phone abang inghu pondet amatsi kachelang rem abangke jok vanlo.